Iti nga din irugi nga iba sa papagayam. Dito lagip tinapalabas ti bagayam tayong Ansis iti Lawag City. Sino ti Ansis? Francisca. Gustuhan agad na Francisca. Ansis ti palayaw na papagayam mi iti Lawag City. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, amok nga inaunaak ngem iti ka ading konak kuma. Ngem amok ka nang ikarwaman nga awag mi ken ka ket manong isu nga Manong Nemi kunak. Wain Manong Nemi. Sublian taman nga irugi dito nga lakip ko. Manong Nemi idi ta adda pa laeng iti elementarya ni Lander nga anak mi kini Eddie nga asawa. Driver iti bus idi ti asawak Manong Nemi idin to ta tultulungak isuna. Babayan di panagawat ko iti labaak kadag iti karubami nang runa kadag iti babaknang kay inchik iti sentro tilawag. Nga isuda Manong Nemi ti nasiyat unay nga agpalaba ta mayat ti panagpatandanda. Malagib ko lakat nga rod Manong Nemi ti sangga ibaga idi ti asawa. Saan kan nga umawat kadag iti labaam. Tao man ay mati masapsapulak para kada tayo Ansis. Asa kasumlatan ti anak ta. Yung palubusan na kumalaing di tara ito ti nakairwamak. Ubingak pa yung tultulong din dinanang iti panaglabana. Ta labandera met dinanang ko. Kinunak met ngin sungbat Manong. Ay mabambanog ka unayan sis kasleta. Langam tinabanog ginito ta mailiwak manin ken ka. Taapay di mo kadi kayat nga agadi ti anak ta. At isunan elementarya ket awon pa'y ading Lander. Sikaman ngamin. Wano at sa bali nga pag-ipanam. Ha? Driver, basta driver. Sweet lover ko nada ka. Lumuna ket bus. Tiba-iban manehuem. Kasanon at the chicks kag tukaw ti abay mo. Kabalayatan agban maneho ka. Uwan Manong Nemi kan kanain ko idi nga karkarara gasapi kuma. Tasantong agbalbalo ti panagayat ni Eddie kanyat. Kada kami nga gina. Nga agtultuloy kuma ti kinaragsak mi. Nga sa amin to kuma mapukaw isuna. Ngayon tayo kunadan naulpit unay ti panawen no isu ti mangrabat. Gabot ay ti maysa nga aldaw adda idi inchay pagadalan ni Lander. Madama akmet nga aglablaba idi tadda maysa nga bakat nga agdadaras nga imay dito'y balay. Ay na talaga nga. Oy Francisca, di ka kumamakbaklaat Niwet nana. Imbagada man ti kumpleto nga nahagang ko. Saan ka kumamakbaklaat Ansis? Kasta Ansis ko na saan nga Francisca. Ikat dalaga mo iti Francisca tinaga mo. Api baga nga saan ka makbaklaat. Nadadagas ka na pasamak. Anya? Dagas ka na pasamak? Anya rita ka na pasamak? Ay susamo. Ay na. Saan nga chismis na ito Ngayon niya nga rita nga dagas ka na pasamak. Ay nadungpar di man manahuan nga paas ni Eddie nga asawam kit na ospital. Uwan Manong Nemi ti amok idi ket chismis ti umay idanon ni baket sima nga karumami. Gabuta, agnin dinamag idi Manong Nemi nga nanana si ma kat Reyna dagiti Marites. Idi barangay mi, Manong Nemi. Imbaga na nga di ak kanumakbakla at naapay, Diyos ko, di kay kumaumumay gipadamag iti saan mo susto. Baka chismis lang maninday ta. Ato ba tilabaak? Saan nga chismis ko nakmet? Agpaibeso, nangig ko iti mismo nga radyo. Dita Action Radio. Ay sus, di tinagan nila kay mo saan?
Awan, Eddie na napay. Eddie, ni Eddie. Ay na iso. Driver tibos nga para Manila, hanggang Wan, wala na wan. Ay sus ko na po na Diyos ko aya. Diya iban manehuan na nga lugan na disgrasya na idong par. Hanya? Diyos ko. Na idong par diya manehuan na abas. Kahit may sa iso na kanagitin ng ospital. Diyos ko, saan ko mga puno? Kahit na puno man, isalakan niyo ko man ni Eddie, Diyos ko. Isalakan niyo ko mati asawag pang-aasiyo. Tas taunay idin ti panagdanag ko ken panagsangit ko. Tadyak pa yan na masursurutan tinaskin nga aramidek manong nemi. Kaya nagdardara sa kararot nga napan di ospital nga imbagada nga ayan na. Ngam talaga nga naulpit. Talaga nga naulpit no maminsan tigasat na iso ti mangrabak manong nemi. Nagsurrenderen dagiti doktor manong nemi. Kahit inikandak hindi kundawa para di maudin nga panakisaritak di patpatig ko unay-unay. Nagsurrenderen dagiti doktor. Tanakharo, grabe tinapasamak. Hindi matpatig ko nga asawa, manong nemi. Hindi saan na kami nga panahawan ni ti anak ta. Lumaban ka, Eddie. Lumaban ka. Letos siguro ti. Tilay ka niya mapasamak. Ansisan. Saan ka agsaw ti kastahan ko ba? Tinasapa. Amapukaw. Saan na ka mapukaw? Kasapulan na ka, Eddie. Kasapulan na ka, iti anak ta. Saan mo kamaymayan, ti anak ta. Ipaayam, tinaranyag amasak bayan. Saan ko kamailan no awang ka, Eddie? Saan ko kamailan? Agpakada akon. Saan? Saan ka nga matay? Saan ka nga matay? Eddie? Eddie? Saan ka nga matay? Iskusahan nga po na ito'y. Apay nga di yun salangan ni asawa ka. Apay, Diyos ko. Apay. Eddie. Pinanawan na kami. Wen manong nemi ado nga luwa dagiti nagarubos kaniya. Nagsae malak amen ti pupusay ti maysang ipatpatig unay. Apay nga iso. Apay nga iso ti rumpay nga pumusay. Nagado dita dagiti dagas nga tao nga rumpay kuman nga mapukaw dito'y lubong. Siguro manong nemi. Kadi so da ito'y tinaikari nga mapasamak. Tinasapa panakapukaw ko. Panakapukaw mi nga gina ti asawa. Tinasapa nga panakaulila ni Lander iti ama. Tinaikari panangalan ni Abo Diyos ti asawak manunin. Adu kat adu dagiti luwami nga nagarubos iti anak ko. Ken nakipagladingit met kadagiti mga saksakit ken sabali pay nga mangipatpateg iti asawa. Dagiti naganak ken kuana ken digdi kakabsat na. Digdi kagayem na ken katrabahuan na. Ken nagmanto ti batog mi alangit idi. Taidolin min ti bangkay ti asawak. Ket pinalubusak pay na minsan dagiti luwak. Agubuhayan dagiti saning iken sa ibek ko. Manong nemi. Palubusan dakan, Eddie. Malubusan dakan. Na kami nga uli inulilam. Nangruna ka na kami iti anak ta. At daidi manong nemi ni Lander iti sibay ko. Nga mga arakop kanya. Mga arakop iti sikat ko. Papa, kaya man kumakayat nga pumanaw ka. Ngem ko na ni Mama. Ano sa dinuman di pamanam. Kit uway na kan tumad na nunin.
babay nga rodan baba. Ginikarik ang singsing petak. Hanggang gagatak ng basa. Ikarik papa. Nasayam una Eddie. Nasayam una Eddie. Mawan ti maramid mga ginakas ko na ti anak na. Umuna ka agad dumaanon kami to keng ka. Kinikarik keng ka. Andiyak baybayan ti anak ta. Ikarik keng ka Eddie. Ano ani aman ti arapahap ti anak ta. Nga arapahap tamat para kay kuwana. Ket ikarigatak nga ipaay. Ikarik na ita Eddie. Ikarik. Ket manipod manong nemi iti taawanen ti asawak. Siya kon manong nemi iti mangibaklay ti responsibilidad tinaganak. Adadan ngayon pasnek ko ti aglaba. Adadan ngayon pasnek ko ti naglabada. Imadon digiti awatek. Adapayan digiti kundaway nga uray rabiin kat aglablaba akbay laing. Mas asyan idi ti anak ko manong nemi kat ananawaan na. Mamang, alo, rabiin. Isardeng mong taglaba mamang. Aginanakan. Uwan manong nemi manipod idi awanen ni Eddie nga asawak imbadon dagiti awatek nga labaan. At apayon dagiti gundaway nga uri no rabiin ka naglablabahak pay laeng. Mas asyan idi ti anak ko manong nemi kat ananawaan. Mamang, isardeng yun taglaba rabiin. Naginanakay mo to namang. Mong, anak kay dilang paskulaangan. Susapo lang, kakaasi kayong mat. Sardeng yun. Anak. Ano, sakit kayo. Di adad na nga. Trigat yun ako. Sakit kayo. Ilipas ko laing nga anak. Sabalin to man ang tilabakin to bigan. Mga sinapot Diyos. Sana nga taman nga baybayan. Kas tamatin kang ka. Sikan di ba pa maturog Umuna kan nga maturog. Kane, masama kan to ang griing no bigat. Ang kanto man ang nagbasa. Juan. Ato ka diti masapulan kailan ka di mo pwede mo ito magbagam. Ano nga ilan sige ituloy mo. Ato ka diti masapul ko ito ng agbasa iti high school kan college nang ano na ito nag high school kan nag college sak ato kunto ka diti masapul ko akwarta kita doa sa may sa masapul nga adamit maidulin ta iti bangko. Tano kas kasano laeng kada adda iruwar tano adda nasisita nga pagkasapulan ta. So nga anak, agsingsingpet ka ipasnek mo tagbasa. Kada ramidag ti amin tapno, makapagturpos ka ti kolehiyo, kas arapaap mi ka di papang mo. Ano namin ti kayat mo nga kurso, ti kayat mo pagbalinan. Diyak pa mo mang. Ano namin ti kayat yun? Di mo ka di kayat nagtrabaho iti bangko. Bangko? Tayag bilang ti ado a kwarta? Kayat ko mamang. Uwin, kayat ko nagtrabaho iti bangko. Tayag bilang ti ado a kwarta. Uwin, manong nemi dayta ti kayat ti anak ko nga pagbalinan. Ti pagtrabahuan. Kaya nagan-ano sa nga nakilablaba. Jakmet nagsardeng ana magbagay ti anak ko. Agsingsingpet. Agbuteng iti Diyos ng runa iti agbasa iti high school. Agbasa idin manong nemi ni Lander iti high school. Uwen manong nemi adda idin ni Lander iti high school kat kaslamat la tumarekteken nga kawitan manong. Adumaten digiti mangmangeg ko nga krasnak met. Nang runa nagtitipon da kadagiti karoba mi nga pada na nga babarito. Kaditi may sagundaway nga panangi labak tinupurme na manong. Adda na alak nga ladawan iti bulsana. Nasasapo. Nakaububing pa iti anak ko. Adda pa lang iti high school.
tumarekte ka na kasla kawitan. Kinasaritak nga rod ti anak ko manong name saan nga mabalin nga high school student pa ilaan kat tumarekte ka. Lander! Lander! Umay ka man anak. Lander! Wait lang mang. Umay akon. Diyos ko. Saan ko mga masapa nga makinubya at anak ko? Daw-dawat ko saan ko mga masapa nga makinubya. Ang mga nusampe nga graduate ti high school kat makasikugan. Uwan manong nami adda na alak nga ladawan ti may sa babae ti bulsa wano uniforme. Bulsa ti uniforme ti anak ko ngagbasbasa pa lang ti high school. Iso nga naibag kadagos. Diyos ko, saan ko mga masapa nga makinubya ti anak ko. Guwapo iso na kas iti kinagwabo na di amana. Saan ko mamat na watunday tarapaham na. Kinon ko na kitinakam ko manong nami. Kaya di masadag kanyak ni Lander. Hindi ka di ba nyo kanyak, Mang? Lander. Mang. Sino na ito'y? Ala! Mamang, umuti na ita. Nangalaan nyo. Sino na ito, kunak? Ni... Dulce. Ngem Candy. Gusto nga na agad na. Classmate ko. Pingor the picture na ken ka. Arar, ma'am? Allah, saan ama? Saan lang ama, mang? Iso natin mga aram kanyak. Lastog. Pagod ganda picture na ken ka. Crush mo? Iso ti ag-crush kanyak, mamang. Anak, salud-sudak maning ken ka. Kayat mo ti makapagturpos ti high school? Ken kolehiyo? Kayat mo nagtrabaho kanto ti bangko? Kayat ko na yan, mamang. Adun tirikat yung kanyak. Nangro na ito na dakon ti kolehiyo. So nga, awan di pagdanagan nyo. Nga rod, masapo liklikam na kiti babae. Kahit kumanin nga ipalagip ken ka anak. Adda panawen ti tunggal pasamak ken aramid. Umuna ti panawen ti panagadal. So marunong to ti panawen ti panagaram ken para ki asawa. Laglagi pong kumaray talander. Wan mamang. Laglagi pag nagita nga bilin nyo. Ken ikarik mamang. Saan ko nga sayangin di kita ado nga rigat yo. Ken sakripisyo kanyak. Ikarik mamang. Ket no pa'y nagkariti anak ko manong nami sa anak latamit nga nagsardeng ana magbaga ken kuana. Nunasken nga ungtak nga kudutek kataramidek may surok laeng. Kahit ko nga ipaneknek manong nami nga oray no nasapaak nga nabalo. Nga oray no awan ti kabadangak kamamagbaga ken mangpamasa iti anak ko. Kaya nagbalin nga na siya at nga anak isuna. Nga daan ti disiplina ken kang runanti amin. Masabo na makamagturbo si Sone ti kolehyo ang matungpal terapahap na ti kalikagom ng agtrabaho iti bangko. Uray no may saklang la bandera manong nemi kahit kong ipaneknek nga kabaylak ng ikan tinaranyag masagbayan ti anak ko. Adumat latta manon nemi nagiti mga ipalpaludip itirik nada kaniyak. Babaro nga oray inaudin ngimiti siyak. Huwen. At dapat kiti padak nga balo nga ken pati adda asawa na kadagarim kanyak. Ngimintagbat ko ni ti bato manong nemi jaktun kayat ti agayat. Kinawan ti panggep ko. Ngamang pasangbay ti sa bali nga lalaki ti puso. May sa kadakwada ni Tata Anton. Balo ken may sa nga manalon. No umay sumarongkar iti bigat at damit lataa ited na nateng no saan ket native nga manok ken itlog. Hey, Alsis! Tata, manulayang ti differentiate tawon da?
Kadagpadpadat nga balo, anak latang ngawawagan di tata. Anton ko namlatan ta kastan tumat di tungpal na nuwas pagarikan na. Talibagbagam tata. No kung matamayat ka nga gasawa ta, saan ka kuman nga glablaba kas to? Sika kuman ti agpalpalaba. Agama kiniday ta. Agama na kiniday ta nga jaya tata. Kadagama na, kadagitay ipadpadigom. Dakil ti may tulong na. Dakil ti may tulong na. Taimbas kang gumatangak saanan ti ikan na kami. Nga kumarumbeng nga awatin tatatay kunagon. Awanin ti palanok pa nga makiasawa. Palunutin nga na imbagan sis. Larigat tagbay mo isa. Kaduwami na abod Diyos tata. Sana kami nga baybayan. Sayang ti kinapintas mo. Di ka di mailiw. Ni tatamot. Nungura takintayan dagpay. Laklakayan nga kumidday ti balo. Isasapo di ka di mailiw ti kawil ti may sa lalaki. Agig ka na rako. Yakli baken, mailiwak met. Ngam ada ti anak ko mga iti dahi ta nga iliw. Sabali ti anak, sabali mat ti asawa. Awan ti mangkudkud ti nabudo. No agbudo-budo ka. Di tatamet. Mangbirok ka ba lang sa bali? Mangbirok ka lang sa bali, tata. Kinulitek, dakkel ti maitulong kada kami di iti Diyo. Kadagyaman kami. Di apod Diyos ko ma, ti mang supapak ti kinambagyo. Tata. Ay sasapo ay. Ano ti kayat mo? Santong dasalan o santong paspasan? Ay susapok. Mabaling kayo nga. Isak lang ti attempted rape. Ngempud no manong name ti ko na ni Tata Anton narigat tagmay-may sa nang runa idi tada ni Lander ti kolehiyo. Gadimat maliklikan nga dumteng ti sugubanit ako nada ngagsakitak. Diyos ko, pagimbangandak ko ada agustap no makalabaak panghasiyo. Apay aya? No sa sinupay tagkasapulan ng trabaho lata. Siyak pa'y tagsakit. Oh, Diyos ko. May bagandak ko Mamang, isardin mo pa lang te. Aglaba. Katalaga isardin ko at masakit ak narod anak ko. Tigayit ko sa wan. Isardin ko pa lang tagbasa. Ay, saan? Saan mawali na ako? Ituloy mo tagbasa. Tandamad nakadulin ka kwartata. Iti bangko. No, anda masapul mo. Yung ka mangirwan. Kasanon to no maibos, mamang? Lalaing ak tumatmanin makalabak tumanin. Ngayon nakakaasi kayo, mamang. So nga na mamulin. Jack pala ituloy pa nagbasak. Sumre kak ti trabaho. Taan niya nga ron ti sarkam nga trabaho, no di ka pa nagturpos. Salesman, no waiter. Kan sumurot ti construction. Ay na anak ko. Ubing kauna nga sumre kak ti construction. Kan manulat ti sweldo. Uri ba sita basta makatulong ak, mamang. Anak, masapol nga makapagturpos ka. Sana ta nga maibayan ni Apo Diyos. Basta nagsingsingpit ka. Mamang, nagtumara kayon? Uyak lang dito, anak. Uyak lang. Nakatamamang no, ipangkailangan ng ospital. Baka kumarot uyak yo. Malaing anak to, inton bigaten anak. Mga sinapo Diyos. Basta laglagi pa yung pa magbagag kang kalander. Di ka pala makinubnubya. Ibas nagbagbasa. Kaniton makapagturpos kan. Kahit may pasamti board mo, adan ton trabaho. Isuntun ti gundaway. Isuntun ti agundaway nga mangpili kan tumatan ti asinong agbaling nga manugang ko. Tapno gasawa kanton. Kanadan tumatan apo ko. Isardang yung tumatan naglaba, mamang. Aglaba ak tulata. Ti aglaba terwatan tiyo. Uno umawat kay lata tilabaan nyo. Yung jakla mo, anak. Ngam kanyak laeng. Aging gana pigsa ak tupay. Manggedak tupay laeng. Aglabaak ka na agawanak to ka na kiti apukok. Kat sapay ko mga anak. Sapay ko mata. Matungpal na kiti nga rapahapta. Sapay ko ma.
kini Apo Diyos anak. Sapay kuman. Kablawan na kayon papagayam, iti maudin nga 30 minutos sa paset ti programa Lagi ti Napalabas. Siyempre, iti pagayam nyo naman yung Nemi Ruiz, nga host na nga programa, ang pagbabalik papagayam ni. Kaya hindi ito itultuloy nga ibasa ito'y Lagi ti Napalabas ni pagayam ti nga Ansis, iti Lawag City. May isa ka nagitintay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the 4th week idi bulan ti September. Kaya nagiging 2 weekly winners tayo tintay pagpilian iti best letter of the month of September papagaya. Awis na kayo agsurat. Kaya tsukadi nga maialagip ti Napalabas sa may basa di ito nga programa ti pagkasalitaan ti biyag yu kinayan. Anam naman yung damat may tad na nga adal libliwa kan pagsarmingan ti biyag. Isurat yo kit patulod yo ti email address ti mo ti biyang nemiruiz@yahoo.com nemiruiz@yahoo.com. Uno saan kat nukas pagarigan ta saan yung kabailan nga isurat magkasabol kayo ti writer uno awisan dak lang awisan ka man manong nemi ta istoryain mo man tilagi tinapalabas bikan kat na makabukan to no kanayo kat alis to lang mapagayaming. Ayan, tunggal may basa nga surat na kwalipikado para ti panakapili ti best letter of the week. Dagiti weekly winners tayo tinte pang pilihan para ti best letter of the month. Nga umawat ti cash prize kan kasama ti certificate of appreciation. Papagayam. Ang surat kayo. Kahit nagitidad dumapay nga madamang agbibuya basta agbibuya kayo. Happy watching, agdingdingig kayo. Happy listening. Kablawan tayo man da kumpadre Hobito ken kumadre Lydia Reduca Sales dita Tepang Bakara. Yan, nakabakasyon da. Kumpadre Hobito ken kumadre Lydia, happy listening kada kayo. Yan kastamat na niti kakadwa na Tepang. Donald kinila ora umipig Sales kunak kumanga madada sa Sadyay Amerika. Ni Manong Rizal na Sales. Ni Adelaida Asuncion. Kumusta ka dito Tepang Bakara Ilocos Norte? The LB kini Ruben Odaondo dita Estancia Pasukin ni parang Idor alias Lawin dita Barangay Poblasyon 2 kan kasama tang kini Adel dita Tianda dita Pasukin naragsak ang kay panag dingdingeg ni Bayaw Roland Baco Dustiano dita Canada ni Seni advance happy birthday kini Seni kan kasama tang kini Jenny kini JP datatahulian kini natin ng Ustiano naragsak ang kay panag buya. Dita Ganagan Bakaray Ilocos Norte ni Luby Bagawisan Dagyo Damakmak kini Johnny ni Nena Dagyo the friend kini Susan Vanessa kini Melanie Mandel kini Renante sama tang kumpadre Andring kini kumadre Eli Bagawisan kini Sis Nidfa dita Kasilyan sama tang kada pamilya ni Manong Roman Bagawisan pamilya ni Enal Bagawisan ken pamilya ni Renante Bagawisan nagrawon kini Amy Sabuyas ken ni Melanie Bagawisan ni Louie Buen kini Camille dita Vegan City kasama tayo nagiti members iti Nemers Kasutil Group ngagbibuya may nagananda kayo manunusan basta nagbibuya nagdidingig kayo happy watching and happy listening. Once again kadagiti ka barangayan tayo di Barangay 31 Talingaan Lawag City dita Talingaan proper ni Feli Caso dita Sitio Uma Sitio Lubut East ken West ken Sitio Bakod basta agdingdingig ka ng bibuya kayo nga kabaranggayak dita 31 happy watching and happy listening nagiti panda ka senior citizen dita naragsaking kay parang dingdingig hindi nga rin ituloy papagayam nga ibasa leto'y lagip tinapalabas ni pagayam tayong Ansis iti Lawag City. Manong nemi na imbagahanak metlaing iti kabigatan na. Kadin tuloy kumitlak manen manong nemi tuloy kumat manen iti dati nga trabaho. Ti umawat iti labaak, ti aglaba, ti agbaling aglabandera. Aglaba agplansa ket numalpaston dagitoy. Inak tumanten i-deliver dagiti linabaak. Maawat ko man kadagos ti tandan ko. At apay no ko ited nga kasapulan mi. Nga delata. Kananyaman nga amuda ang makatulong kada kami. Inak tumanten makitsenda manong.
Pasarimat makita ka dito tiyandaan manong nemi. Nang runa no inaktumot mangala iti half kilo no 1/4 kilo iti bagnet. Napiamot lang ang isausaw iti bugoong. Uno sa angit pagsagpaw ako nada. Adan tumat ni Lander manong nemi nga nakaluton ton. Kat saan ton matan nga siyak tumatan ti agluto ti si Dami Kasta no ka manong nemi ti ruta o ni schedule mo. Nabayag idin nga saan nga imay ni Tata Anton. Gamit imay sang aldaw, imay nakdinanon iti likod ti balay mi bayat nga glablabaak manen. Adaman inted na nga natin kan imbitasyon. Hay, Tata Anton. Ay, kumusta ka Anses? Anses ka labandera. Labandera edi, labandera pala ita. Anses labandera. Kaya tinagam mo ko makit Gloria. Gloria labandera. Tata Anton, apay manin na Akit umayak man mang tinatingan bunga ti mulak. Kan at the wedding invitation. Ha? Umay kay ito ang ginawan. Domingon do deta, haba nagkasar ko. Napyan do laeng ti kasasada tata. Kasumidla kada kayo at abalot ken edada. Isot asawaan nyo? Agkaedad kami. Kaya nagpadpada kami nga balo. Balasang, ken 20 laeng titawan na. Ha? Kung nakman lang no balo, haan? Kas magitam tilangan na rupa na Paunag swerte kayo, 20 years old, titawan na, balasang, nasawaan nyo. Nag-aasat kayo nakasara kayo iti agtutubo nga mangpaubing lagi tirik na yun. Talaga. Isus apo. Makitam to ni Asunta. Asunta? Asunta pa tinagan na. Kasuwan. Nalasbang ni Asunta. So narahing ta. Taan niya. Tata Anton. Numakit kita yung tilangan na agad talagang nakalaslasbanghaan. 20 taon na. 20. So na lang tapilagso. Tao'y doobing kat Napolyo. Ay! Ayan sa apay. At damat na dyan kang runaan nga paset di bagina. Masigugak mat. Ay, so ganak mat. Diyan kiti lalasakan na. At deprensya na. Nakasat kay lata tata. Sa kabali. Tinaskin kat adda isuna. Wan! Usto ko na. Anses, adda isuna amang kudkod tibukod ko na nabudo. Umay ka tuwan. Tata, umay kam to nga agina. Makidaya kam to Ket huwan na mukno adda ta panunot mo anses. Mangitugot kan to lagit ni Sili. Silipin. Nag-silipin kan to tapos na dayawid yo. Una tata. Manong name matender kami ngagpaiso nga gina iti kasar da Tata Anton kini Asunta. Ketuwen manong name talaga nga pulyo pilagso ang nag-asat una emet ni Tata Anton ta nakaasawa ti kasken kuana. Nag-asat met ni Asunta naman pa'y lakayan ni Tata Anton napigsapay lang still kicking ako na. Nagtultuloy nga rod manong nemi iti panakaragreg ti kalendaryo, bulong ti kalendaryo ako nada. Wen, nagtultuloy ti kasta nga paset ti lagip ti napalabas mi nga gina. Kaya nagtultuloy ti rigat ken adu nga sakripisyo. Pasarilat tamet ag sakitak ken kastamet ti anak ko ag sakit met. Ngayon no adda pinagsakit adda met panagimbag. Sa amedlat na maliklikan na ginadawal na panahon. Di ba nagbagyo na, kahit no adda dumteng nga bagyo, amang dalapos iti lugar mi. Wan, agdanggay kami nga ginang agkarkararag nga sapi kuma. Ta saan nga man ti basit nga balay mi. Ngawan ti dakes ang mapasamak mi nga gina. Ngawang kuma dagiti dumteng nga panubok adi mi kabailan nga lasaten. Awan kuma ti dumteng nga problema adi makabailan nga sulbaran.
At daidin manong nemi ti anak ko iti maudin nga tawen iti kolehyo. Kaya iti may nga malem aparagkapok iti tiyandaan kalpasan nga na-deliver ko dagiti linabaak. Sinabatnak ni bakat sima akaroba mi. Ti Reyna dagiti Marites. Ay na, Francisca! Ay, susapo. Di mo man lay bagbag nga damit gaya man apo kom. Anya ta ko na yun, nana? Adi nga apo ko. Kasano ko mga agapo ko akit awumot pa asawa ti anak ko. Kaya nagbasbasa pa ilang. Ay, da kayo mat nana. Mangikigtot kayo. Marites ka nga talaga. Ay, ya. Deta ka diti latest. Tibaga yung dapukok. Ay na, Francisca aya. Napigsa pa lang, di ba nagkita? Nakita ka mismo. Ada si mangpet di tabalayo nga babae nga da sa kruy nga maladaga. Kat pinastrek ni Lander nga anak mo. Anya? Ay, susapo aya. Dito ko nam, ngawang pa apo ko. Sos, nakasikog lakid din nga nakaputot di Lander kabayatan ngagbasbasa ti kolehyo. Ay na. Ringudem ti ko ang ringudem nakdo di pudno ti kunak. Kanya? Saan nga pudno na itanan? Ay saman. Dumanon ka na di balayo tapno makita mo di agina. Agbalik nga manugang kay apo kom. Laglulukan tirik na. Imagine, adda ni di maudi nga tawen. Sa bagay ket ore adda putot na akin agbalintong asawa na agraduar tumet ang ape nga sa nga tinungpal ti anak ko. Ti Karina kanya. Hanggang jak kakaslasana ka mamati. Jak mamati na si ma. Ay, susapo niya. Babae nga da sa kruy nga maladagang pinastrek ni Lander. Sinangailing ni Lander. Wan kunakmat. Ada si mangpet di tabalayo anapututan ni Lander. Diyos ko, saan ka po doon na itanana? Getap no mamati ka iti kunaking ka na agawid kan. Patuloy mo ti mapandi tabalayo. Tap no mapanak na ka mapudno ti kunak. Ay na ya. Ay na Francisca. Pinanawaklatan ti bakit manong nemi kag nagsidsiddo karak agsidsiddo kar tiriknak. Diyos ko, saan ko mga pudno ti panang ipapan di bakit sima ti kaadaredya nga babae nga dasakroy na nga maladaga. Saan ko mga pudno nga putot ni Lander dedya nga maladaga. Saan ko ma ngim asino nga rod dedya nga babae anya tirantana kini Lander. Saan ka nagpadlaw idi sumrekak kat nagsiddo kerak tapudno ti amin. Adda babae anang saklot iti maysa nga maladaga. Kat ag sangsango da kini Lander nga agsarsarita. Idi makita dak. Ay, mamang, adda kay gaya man. Cynthia, iso ni mother ko. Mamang, ni Cynthia. Cynthia. Owen, ni Cynthia. Dati a classmate ko, ngamita nga rod. Dati nga rod a classmate ko, ngam naganak. Nagsikog na mo na. Kagure kay ngamin sino ko mataganak na sang mo na nagsikog. Owen, nasikugam. Mamang may na nasikugan dinubyo na. So nga naganak, so nga daanak na. Kat imay tapno ipakaamo na nga agkumadre kaminto kano. Anak itibun niyang ti anak na into no Domingo. Kasta nga peso na. Agkaskolahan kam dati kay ni Lander. Sinukugan nak mo da Genubio iso nga nagsarde ka nagbasa. Kaya nag-asawa kami nga di na oras, kaya nagbabunyagak to doon Domingo. Gamot close kami kay ni Lander. Iso nga ala nga kumpadrek. Ay, umay kay to anana, yung Domingo. Katuan anak ko. Ay, ganda po ay ala eh.
Kanto kat no, sus, barbaring malpas kong to masapat tila ba akin itong Domingo. Mamang mo, kit agday off kayo mo ta. Pati Domingo, laba kayo. Kakasta nga talaga anak ko. Alabaam ta, basito ti awatag nga labak. Tapos no masabak to makalpas kat umay kam to. Umay kam to makipabunyag. Manong nemi na bang arang nga dagos tirik na ka, iti ba amuak ti kinapod no Juan. Kada dupay tirigat tingkam pinasara iti anak ko aging kaagturpusan ni Sugna. Kaya di dumtengan ti graduation program manong nemi. Urila garubos digiti luwak. Luwa niragsak manong nemi. Timak derak. Kita pinalakpakak edi ta. Iwaragawag dan tinagan ti anak ko. Amay sa kanagiti agturpus ko. Agyaman kami ka na kayo. Agyaman kami. Kaya tultuloy ko mga timang tarabay. Kan mang parabor ka na kami, Diyos ko. Mamang, anak, isagot ko ka na kayo at diploma. Karik-karik. Lalaingag. Kat may sakto ka nagiti makarawari ti board. Harakupan ka anak ko. Holander anak ka mo dyan na kat nagturpus ka. Kat sabi ko may pasam ti board mo. Aping harun nga luwa kayo. Luwan ni ragsak anak ko. Ti nga aldaw. Managlablabak palagplamplansak kay sus anak ko. Dahil ito yung tibunga ti amin. Naragsagang kumamarin anak ko. No si Mimiyag pa ni papa mo. Kaya't bud no unay manong nemi kasano iti kinaragsak ko idi agturpusan ni Lander. Mas manen ti ragsak ko idi mairwarnan. Mairwaran ti resulta ti board na kat nakaruwari sula. May nga CPA. Kat mismo at ti bangko tinangsapol anangayab kang kuwana tapno agtrabaho. Mga opisina ni ti bangko manong nemi ni Lander. Kat no kasta ngagkapo iti opisina. Kat mangagkumatno ka na ti under ti kotsena. No mampay second hand nga ginatang ni ti kotsena. Mangag ko ti ungor na nga sumrek kat igarahe na. At dan ti anak ko nga CPA. Aging gama nun naming asang kay magana. Mang, nasto na. Nang kaya nga umaawat ilabaan yun. Nadamat din ti sweldo. Kat ni. Iyam amugton ti agbaling nga manugang yun. Kat pudno manong naming. Iti agdama addan pamilya ni Lander agtabtrabaho matla iti sa balya bangko tinagbalin nga manugang ko. Kat addan duwa nga apukok. Uhen, napapintas mi ti balay mi ket iso ti pagyanan mi. Agaw awat akpay laeng iti labaak numampay parparitan dak dagiti agasawa. Ngimison tinakayruamak. Saan ko met abay-bayan nga iwanan dagiti duwa nga puko. Uwain manong nemi, kamaudyanan na. Natungpal met lang tarapahap ko. Anagbalinan ti anak ko. Kan di pa nagpamilya na, nakasapol. Idikaskan ko na met lang nga nakapaggraduar. Nasingpet, na ema, kan nasiyat nga manugang, ti manugang kumano. Nasiyat nga asawa, kan nasiyat nga ina. Dito nga rod, ti pagkasalitaan, kan pakabuklan, ti paset tilagip ko tinapalabas, manong nemi, kadamok ka nakaitadmet iti inspirasyon kadagiti dimngag kan nagbuya. No addaanos, kan dipulos lipatan ni Apo Diyos, amin nakalikagom, ket patgan ti Diyos. Thank you, ading ko, kunak, talagang inauna at ngamitisika. Yung manong nemi, titawag mi kang ka, isot na kay Ruama mi, manong nemi. Tuy nga rodagyaman nga pagayam mo, Francisca Uno Ansis, itilawag sini. Nana Ansis, kunak kumangim, basi sa malad diferensya tawon ta. Kaya, mga Ansis, thank you mat kang kating ka panangikarigatan na panangisurat, ti pagkasaritaam, kaya't impatulod mo iti programa tayo.
Teko nata yun, saan nga nalado ti amin oray no ada kayo no senior citizen kayo no kabaylan nyo pa lang tagsurat uno mga istorya kada iti pagkasalitaan nyo. Saan lang ada iti agtutubo, saan lang ada iti ti middle age, di iti intay awaten ti pagkasalitaan na no di kata oray da iti agap apukon ng iti lulu ken lula no kayat nyo pa lang sublian tilagip tinapalabas yun. Mabalin nyong ipatulod, istoryahan, salaysayan, tinumutibiyang tapno ni kastagat may basa iti da iti programa. Thank you, Matt. Kadagiti aming nga nagdengeg, kanagbuya, more power. Kada tayo aming sangapada, papagayam. Tuyan ti pagayam nyo ni Manong nyo Nemi Ruiz. Mangibat-bat din tinembag oras. Kada kayo aming sangapada, babay na po.